Bore da bawb, Gwenwch, mae'n ddydd Gwener, siwmai a chroeso enfawr i chi i'r sesiwn yma ar gyfer arweinwyr Adobe Express ar gyfer y diwrnod mawreddog heddiw sef wrth gwrs diwrnod Llew Jones. Wel, rhowch wybod i fi pwy sy'n ymuno gyda ni bore yma. Felly athrawon, rhowch wybod yn yr chat ar YouTube, os ych chi ar YouTube, rhowch wybod yn y sylwadau, neu os ych chi'n gwylio'r streamiad, rhowch wybod yn y sylwadau, beth yw hoff nofelau Llew Jones, neu hoff gerddi Llew Jones, eich dosbarth chi. Ydych chi wedi bod yn darllen un o lyfrau Llew Jones yn ddiweddar fel dosbarth? Rhowch wybod i fi beth yw hoff gymeriad, pwy yw hoff gymeriad chi o nofelau Llew Jones. Rhowch wybod i ni yn y sylwadau, pwy ysgol sy'n ymuno wrth gwrs, fel bod ni'n gallu cael eich enw chi lan ar y sgrin a cael whoop fach. Os ych chi ddim yn gallu rhoi sylwadau ar YouTube neu streamiad am ba bynnag reswm, mae croeso i chi hefyd i ateb nôl i'r e-bost nes i ddanfon i chi gynnau gyda'r dolenni a allai ddarllen nhw mas o fyna. Byddwn ni ddim yn gweld nhw ar y sgrin, ond allai ddarllen nhw mas. Felly rhowch wybod pwy sy'n ma, ble chi'n ymuno gyda ni o heddi, a beth yw'ch hoff nofelau Llew Jones. Falle bod chi ddim wedi darllen unrhyw nofelau Llew Jones, a chi ddim moyn dysgu amdano fe heddi. Mae hwnna'n iawn hefyd. Right, ar gyfer heddi wrth gwrs, mae angen bod chi'n defnyddio Adobe Express. Felly byddai'n dangos i chi sut i ddefnyddio Adobe Express ar y porwr. Felly os ych chi'n defnyddio Chromebook, Mac, PC, laptop, beth bynnag, byddai'n neud hynny. Ond hefyd byddai'n neidio nôl ymlaen i'r iPad i ddangos i chi sut i ddefnyddio Adobe Express ar app yr iPad. A wrth gwrs, ni wedi mewngofnodi Express trwy'n cyfrifon hwb. Yr unig beth arall sy'n siarad chi yw yr dudalen heriau. Nawr, mae gwefan y dudalen heriau, mae'r cyfeiriad gwe dudalen heriau yn sgrolio'r waelod y sgrin fan hyn. Chi'n gweld bit.ly/express Llew 24. Express Llew 24. Right, nawr te, gyrewch i ni fynd ymlaen i reolau ar gyfer y sesiynau yma. Right, y reol gyntaf yw, mae croeso i chi oedi y sesiwn. A hefyd, mae rai ysgolion, cofiwch, ddim ond yn neud yr weithgaredd gyntaf. Dim rhaid i chi neud y ddwy weithgaredd. Iawn, os ych chi moyn gadael ar ôl yr hanner gyntaf wers, achos bod rhywbeth arall na gyda chi yn ystod y dydd, mae hwnna'n hollol iawn. Felly, os oes angen i chi oedi, os chi pause achos bod fi'n mynd yn rhy gyflym, mae croeso i chi wneud hynny a dalai fyny dy pryd mae'n swto chi. Yr ail un, ar ddiwedd y sesiwn, gewch chi e-bost wrth Dom sy'n gweithio i Adobe gyda dolen i dystysgrif. Mae pawb sy'n cymryd rhan yn y sesiwn yma heddiw'n gallu cael dystysgrif a bydd hwnna'n dod i chi ar e-bost athrawon ar ôl y sesiwn. Newch yn siŵr bod chi wedi cofrestru ar gyfer y sesiwn neu gewch chi ddim yr e-bost. Yn drydydd, allwch chi hawlio parti pizza ysgol gyfan. Beth? Ie, allwch chi hawlio parti pizza ysgol gyfan wrth i chi i gyflawni sesiynau ar... Wel, ni'n gweud bod nhw'n sesiynau ysgol gyfan, dyn nhw ddim yn ysgol gyfan. Mae angen bod naill ai pawb falle o blwyddyn 3 i fyny. Os ych chi'n mynd ysgol gynradd, blwyddyn 3 i fyny, 3, 4, 5, 6, bod pawb yn cymryd rhan. Neu, os ych chi'n mynd ysgol uwchradd, falle bod pawb yn blwyddyn 7 a 8 yn cymryd rhan, rhywbeth fel yna. Neu, os ych chi mewn ysgol fawr, bydde dros 100 o blant. Na beth ni'n trio ni'n trio cael lot fwy o bobl yn eich ysgol chi i gymryd rhan. Felly, tua 100 o blant, just dros 100 o blant, neu os ych chi'n mewn ysgol y llai, pawb o blwyddyn 3 i fyny, neu os ych chi'n mewn ysgol uwchradd, pawb o blwyddyn 7 a 8, rhywbeth fel yna. Iawn, os ych chi'n neud hynny, tynwch luniau o'ch dosbarthiadau chi yn cymryd rhan, achos bydd na ddolen ble fyddwch chi'n gallu cofrestru bod chi wedi'n cymryd rhan yn hwnna, yn yr her ysgol gyfan. A os ych chi'n neud na 2 gwaith yr hyd y flwyddyn, i chi'n mynd i gael parti pizza i bawb yn yr ysgol. A hefyd i chi'n cael tarian i'ch ysgol chi yn gweud bod eich ysgol chi yn ysgol arweinwyr Adobe Express. Cyffroes iawn, yn te. Right, nawr te, dych chi'n gael clatio bant. Os rhywun wedi gweud bore da eto, os rhywun wedi gweud siwmai, neb wedi gweud siwmai, gwedwch y gwir. Right, dych chi'n cael mynd i edrych ar be ni'n mynd i fod yn neud heddi te, yn ystod y sesiwn. Felly, na i rannu fy sgrin gyda chi, dyma ni. Right, nawr, dyma'r dudalen heriau. Felly, allwch chi gyrraedd fan hyn gan fynd wrth gwrs fel ddwedais i bit.ly/express Llew 24, neu os ych chi yn defnyddio iPad, neu dyfais sydd â camera sy'n gallu sganio codau QR, yna allwch chi bwyntio'ch camera at y bwrdd gwyn nawr a sganio'r cod QR mwyn dod i'r dudalen yma.
Right, be ni'n mynd i fod yn neud te? Wel, chi'n mynd i licio hwn. Fi'n licio creu rhyw jokes bach silly, a mae hwn yn un. I ni'n mynd i fod yn dylunio Crys T Llew Jones. Chi'n gweld beth fi'n neud fyna? Crys T Llew Jones. Felly ni'n mynd i fod yn dylunio Crys T ar gyfer un o gyfeiriadau T Llew Jones. Felly ni'n mynd i alw hwnna'n Crys T Llew Jones. A mae enghreifftiau gyda fi. Rhaid ofn bod chi ddim yn siŵr pa gymeriad i wneud. Mae da fi 4 syniad i chi fan hyn. Nawr, allwch chi greu Crys T ar gyfer Harry Morgan, tirfeddiannwr cyfoethog. Roedd Harry Morgan yn berchen lot o dir, oedd e'n cyfoethog iawn, ond oedd e hefyd, cyn bod e'n setlo lawr a bod yn dirfeddiannwr, oedd e'n fawr leidr enwog. A oedd fe ath yn ei stori fe ar antur i ddarganfod trysor coll. Oedd rhaid fe gael gafel ar y map gynta, map y trysor, cyn bod e'n gallu mynd i chwilio am i trysor coll. Felly, allech chi fod yn creu Crys T ar gyfer Harry Morgan. Falle, y moreidr mwyaf enwoca yn y byd i gyd, o bosib. Iawn. A wedyn, yr ail berson falle, lle chi ddefnyddio, yw Twm Sion Cati. Felly, Twm Sion Cati, roedd e'n leidr pen ffordd, yn gwisgo mwgwd dros i liged, mwyn cuddio i hunaniaeth fel pobl ddim yn gwybod pwy oedd e. A oedd Twm Sion Cati'n chwarae triciau ar bobl cyfoethog, gan dwy'n wrthyn nhw, ac oedd e'n helpu'r tlawd hefyd. Felly, Twm Sion Cati yn un o arwyr T Llew Jones. Wedyn, mae ni Sean Quilt. Nawr, oedd Sean Quilt yn smyglwr. Oedd e'n smyglo gwyn i fewn i'r wlad, heb dalu trethu arnyn nhw. A oedd e'n cuddio'r gwyn ma wedyn, mewn o gofau ar hyd yr arfordir yn Sir Geredigion. Nawr, oedd Sean Quilt wedi cael yr enw Sean Quilt achos bod e'n gwisgo hen glogyn. Oedd e'n gwisgo hen glogyn carpiog pan oedd e'n teithio yn y nos. A tyllau yn y clogyn ma oedd e'n gwisgo. Felly, oedd e'n llenwi'r tyllau yma gyda stwffo gwahanol darnau o frethyn a gwynio gwahanol darnau o frethyn mewn iddi gotau, iddi glogyn. Felly, oedd pobl yn gweud bod e'n edrych fel quilt gwahanol darnau o frethyn, gwahanol darnau o ddefnydd. A'n ola wedyn mae ni Barti ddi, yr môr leidr gwyllt a dewr, bob amser yn chwilio am antur, dadl a thrysor. Felly, môr leidr arall, ond môr leidr gwahanol iawn i Harry Morgan, dwi'n meddwl. Oedd Barti ddi yn un gwyllt. Ddim yn gyfoethog, ddim yn dod o gefndir cyfoethog. Ddim yn berchen ar ryw dir mawr yng Nghymru fel oedd Harry Morgan. Roedd e'n byw i fywyd mas ar y môr. Felly, dewch i ni gael creu Crys T ar gyfer un o'r arwyr yma. A chi bo beth? Mae rhywun wedi gweud helo. Pwy sydd dan ni yma? Pwy sydd yma? Pwy sydd yna? Mrs Mort. Bore da gan Ysgol Bro Ogwr blwyddyn 6. Siwr i chi ffrindiau? Diwrnod T Llew Jones, hapus i chi. Ysgol Bro Ogwr draw fanna ymlwyddyn 6. A fi wedi cael e-bost. Ife rhywun yn gweud helo yw e? Ie, wir. Dewch ni gael gweld pwy sydd yma. O, mae Mr Jones wedi danfon neges. Bore da, Ysgol Chwilog. Nawr te, ffaith ddiddorol iawn fan hyn. Bore da, Ysgol Chwilog, Mr Jones, gwedwn ni hwnna gynta. Nawr, ffaith ddiddorol. Cyn pennaeth Ysgol Chwilog, Mr Edward Elias oedd yn gyfrifol am sefydlu y diwrnod hwn. Wel, fydden ni ddim yn cael y sesiwn yma heddi, sef e ddim am Mr Edward Elias cyn bennaeth Ysgol Chwilog. Wel, nawr te, mae eisiau chi fod yn deimlo'n browd iawn, teimlo'n falch iawn o'ch hunain draw fan a'n Ysgol Chwilog bore yma. Nawr te. Cadwch eich sylwadau ddod i mewn, i joio gweld pwy sy'n ymuno gyda ni. Reit, dewch i ni gael dechrau te i greu Crys T ar gyfer un o gymeriadau T Llew Jones. Iawn, felly dwi'n mynd i neidio draw nawr te i Adobe Express. Mae ar tab arall da fi draw fan hyn. A dwi'n moyn defnyddio Express yn Gymraeg. Felly chi'n chi gweld mae Express yn Saesneg gyda fi fan hyn ar hyn o bryd. Felly i newid Express i'r Gymraeg, beth sy'n angen i fi wneud yw clicio ar yr avatar, y smotyn yma yn y cornel top ochr dde. Clicio fan hyn. A mynd i'r settings, y gosodiadau. Iawn, clicio ar settings fan yma.
A wedyn, fan hyn ble mae'n gweud language, mae'n dweud English United States ar hyn o bryd. Dwi'n mynd i glicio ar y gwymple yna a dewis Cymraeg. Iawn. Cael ffenest gosodiadau, mae'r ffenest yna i lwytho, a dyma ni, i ni'n defnyddio Express nawr yn Gymraeg. Iawn. Nawr, i ni'n mynd i fod yn creu blaen a cefn y Crys T. Llew Jones. Felly, mae eisiau i ni gael papur sydd ar draws. Iawn, darn y papur ar draws. Felly, i wneud hynny, mae eisiau i ni glicio ar smotyn glas gyda'r arwydd plus, fan hyn. Okay, smotyn glas arwydd plus, a o dan y gwymple yna, o dan creu, chi'n gweld yn y canol fan hyn, meintiau safonol ar draws. Clicio ar hwnna, a dyma ni. Right, nawr te. Dewch i ni gael enwi hwn. Mynd i enwi fe yn Crys T. Llew Jones. Crys T. Llew Jones. A lle chi roi enw'r cymeriad i chi wedi dewis hefyd. Felly, falle na i wneud, bydd ni'n wneud barti ddi ar yr porwr, a falle na i wneud Twm Sion Cati ar yr iPad, fel bod ni'n cael ychydig bach o waniaeth. Right, dyna ni. Right, tra bod chi'n neud hwnna nawr, fel bod ni gyd yn cael yn papur ar draws yn barod, fi'n mynd i wneud yr un peth ar yr iPad, fel bod chi'n cael amser. Iawn? Felly dyma fi yn swapo draw, trwco draw i'r iPad. Dyma sgrîn yr iPad gyda fi. Felly chi'n cofio, mwyn dechrau, fi'n clicio ar y botwm glas, y smotyn glas ar ochr chwith. A dwi eisiau maint safonol ar draws. Iawn, dyna ni, a mae'r papur ar draws. Nawr, fi'n i enwi hwn, felly na i tapio lan ar y top fan hyn, delay yr enw heb deitl yma, a wedyn dwi'n mynd i roi'r teitl Crys T. Llew Jones beth pwy ni'n mynd i wneud? O ie, Twm Sion Cati. Twm Sion Cati. Na fe. A mae hwnna wedi enwi'r prosiect. Ydw e? Ydw e? Ydy ma fe. Ydy enwi'r prosiect a ni'n barod i ddechrau. Right, a i nôl i'r porwr te i ni gael mynd ymlaen. Dyma ni ar y porwr. Credu bod rhywun arall wedi dweud helo. Os, ni wedi cael 2 neges. Right, yn cyntaf, Miss Williams wedi hala neges yn dweud bore da wrth ddosbarth teifi, sef blwyddyn 56, yn ysgol gynradd Llanybydder. Wel, siwmai, siwr i chi yn ysgol Llanybydder. Yn ysgol Llanybydder, bydd chi gyda fi ar sesiwn yn ddiweddar, dy fe? Croeso nôl. Croeso enfawr i chi nôl i'r sesiwn. A hynna Llanybydder. A wedyn, mae da ni, pwy arall sy'n danfod neges yda i? Mae, pwy sy'n ni? O, reit, bore da o ysgol Llangoed ar Ynys Môn. Wel, croeso enfawr i chi lan fyna ar Ynys Môn. Rydym ar hyn o bryd yn studio, wel, chi'n studio barti ddi, nawr te. Wel, dyna pwy fi'n mynd i greu Crys T, barti ddi, Crys T. Llew Jones, barti ddi. Edrych ymlaen at y wers hon, pawb wedi gwisgo fyny fel môr ladron. Waw, wel, os ych chi wedi gwisgo fyny. Right, chi'n bod be, mae hwnna'n bwynt da. Os chi'n postio rhywbeth i'r cyfryngau cymdeithasol iddi am ddiwrnod T. Llew Jones, a ffaith bod chi wedi gwneud hwn, yna mae eisiau chi tagio fi mewn. Mae'n nghyfeiriad i o dan yn enw i fyna ar y sgrin nawr, dwi'n meddwl. Ond newn ni sôn am hwnna nes ymlaen hefyd. Right, dewch i ni gael clatio bante i gael creu y Crys T ma. Right, yn gyntaf, i ni'n moyn cael Crys T blaen a cefn. Iawn, ni'n moyn cael un llun sy'n cynnwys Crys T blaen a chefn. Felly, mae cwpl o ddewisiadau gael. Felly, draw ar y chwith, cerwch chi cyfryngau, ewch chi cyfryngau ar y chwith, a lan o'r top i'r lluniau. Nawr, beth sy'n eisiau chi chwilio fan hyn yw T-shirt, front and back. T-shirt, front and back. Iawn? T-shirt, front and back. Felly, yna i roi hwnna lan ar y sgrin i chi, fydd hwnna'n helpu, fydd e, tra bod fi'n cario ymlaen. Yn neud e fan hyn nawr. Llwch chi gopio fe fyna. T-shirt, front and back.
Allwch chi chwilio yn unig am T-shirt, ond wedyn chi wedi cael lot o bethau, chymod, just y blaen, neu just y cefn, neu chi'n bod yn meddwl. Right, mae fel lan ar y sgrin fan anna. Felly fi'n mynd i chwilio am hwnna. Right, a dyma ni, 161 o ganlyniadau, a dyma beth i ni moyn te, yw y math yma o beth, iawn? Allwch chi fynd am un le mae person yn gwisgo fe hefyd. Fydden ni falle yn ysgoi hwn le mae'r dwylo y ferch yn cuddio ran o'r Cris. Chi bod yna ddim yn mynd i weithio coed cystel. Fydden ni'n mynd am, yn bersonol, fydden ni'n mynd am un eitha plaen fel hyn, iawn? Felly mae hwnna'n Gris T D ar gefndir gwyn. Mae yna un gwyrdd fan hyn hefyd. Mae Cris Polo fyna, allwch chi'n gwneud Cris Polo. Weithiau'r un llwyd yma gyda'r jeans hefyd, bydde hwnna'n iawn. Mae un llewis hir gwyn fan hyn, bydde hwnna'n gweithio'n iawn. Mae'r un gwyn yma gyda'r person yn gwisgo fe, mae hwnna'n mynd i fod yn iawn, achos dys dim yn cuddio'r Cris yn ormodol, mae'n iawn. Mae'r un pink na'n iawn. Felly mae'r hoodie'n am ni fod bach yn anodd i wneud. Felly, un o'r ein sydd â Cris, mae hwn yn mynd i fod yn iawn. Le mae'r blaen a'r cefn dych chi, iawn? Right, a tri i ddangos mewn gwahanol ffyrdd ar yr iPad a'r poror. Right, ar gyfer yr un cyntaf yma, dwi'n mynd i fynd am yr un D yma, Cris T D, achos parti D sydd fi gyntaf, felly mae Cris T D yn neud synwyr. Right, felly dwi'n clicio ar hwnna, right, dyma fe mewn fan hyn. Nawr, tra bod ni'n gweithio gyda hwn, bydde fe falle'n helpu ni bod ni'n newid lliw cefndir dudalen unrhyw liw am nawr, iawn? Felly, na i jyst newid felly i'r gwyrdd gol yma. Right, dyma ni. Nawr, dyn ni ddim yn mynd i gael gwared ar y cefndir gwyn ar y llun yma. Na fel arfer, fydden ni'n cael gwared ar y cefndir. Dyn ni ddim yn mynd i gael gwared ar y cefndir. A dweud y gwir, i ni moyn neud y gwrthwyneb, iawn? Bydden ni moyn cael gwared ar y Cris. Na gech chi weld pam nawr. Right. Nawr, dwi'n mynd i lenwi'r dudalen gyda'r Cris yma. Fel la. A felly lle ddod yma i'r canol. Na fe, fi wedi canoli y Cris T. Gwych. Right. Unwaith i fi wedi wneud hwnna, gyda'r Cris T cyntaf, i fi yn mynd i gloi e. Dwi'n mynd i gloi hwnna. Lock. Mynd i gloi e gyda y clo. A i gloi hwnna, reit, dalwch so, fi yn mwyn dyblygu, fi mwyn doi o nhw. Ydw fi cloi fe unwaith ydw fi dyblygu fe unwaith, na, reit, fi'n i ddadgloi e te. Deglicio dadgloi. Reit, mae eisiau doi gopi hwn yna, iawn? Felly, Cris T cynta, set Cris T cynta, llenwyd y dalen, gred. Nawr, mae fi'n i ddyblygu fe, mwy dyblygu. Dyma ni, dyma ail set gyda fi yn yr un maint. Right, nawr te. Be fi'n i wneud yw, cloi yr un cyntaf sydd yn y cefn. 3 dot, cloi. Iawn? Cloi. Na fe. So mae'r un yn y cefn wedi cloi, a mae'r un yn y blaen ddim. Dal yn gallu symud yn rhydd. Right. Dych chi wedi cael gwneud hwnna ar yr iPad, achos mae hwnna gam bach eitha cymleth. Do mewn ar Cris T, llenwi'r dudalen, dyblygu fe, a wedyn cloi yr un cefn. Right. Draw i'r iPad i wneud yr un peth. Os yna rhywun wedi geisio mai? Os, dwi'n credu bod e. Bod rhywun arall wedi geisio mai. Pwy stan ni? Os. Bwr da wrth flwyddyn 4, Ysgol Bro Ingli. Trefdraeth, drawn tidreth. Sir Benfro. Diolch i chi, Miss Howells, am ddanfon y neges draw. Draw yna'n edrych lan ar garn Ingli, y mynydd sydd fyna tu ôl i drefdraeth, tidreth, fel ni'n dweud, yna fe, tidreth. Ardal hynod o bert, hynod o brydferth i chi'n byw yn ddi draw fyna yng ngogledd Sir Benfro. A hefyd mae bwrdd da gan ddisgyblion dosbarth Pen Perin a Mrs Williams yn Ysgol Nefyn. Wel, siwr i chi, Mrs Williams, draw fyna yn Ysgol Nefyn. Wel, chi'n meddwl beth, dwi rioed wedi cwrdd â Mrs Williams, ond wi wedi bod nôl ymlaen yn cael sgwrs ddifyr gyda ar e-bost, sawl gwaith dros y cwpl blynyddoedd diwetha. Felly, diolch yn fawr i chi am ymuno, Mrs Williams, a plant Ysgol Nefyn. Croeso enfawr i chi. Reit, draw i'r iPad i ni gael dod mewn ar Cris T ma te, iawn?
fi'n mynd i cyfryngau, lluniau, a chi'n cofio mae dal ar y sgrin dy fi fan hyn, T-shirt front and back. T-shirt front and back. Chwilio am hwnna, ar gyfer Twm Siwn Cati, wel, na i ddefnyddio'r un gwyrdd yma felly te. Mewn â hwnna. Nawr, mae'n ddefnyddiol i weld cefndir y dudalen, felly am nawr na i newid lliw cefndir y dudalen i ryw liw arall. A nawr, dwi'n jyst yn mynd i lenwi hwn, cymaint a fi'n gallu a'i canoli hwnna, na fe fel la. Right, nawr, fi'n mynd i ddyblygu hwn, 3 dot dyblygu. Dyma'r un newydd, symud y mas o'r ffordd am nawr, clicio'r un cyntaf yna a cloi. Iawn. Yr un newydd nawr fan hyn yn symud o amgylch, yr un cefn wedi cloi. Iawn te. Right, nôl a fi i'r porwr. Nawr, be ni'n mynd i wneud nawr, gyda'r un yma sydd yn y blaen, i ni yn moyn yr cefndir yn unig. Dyn ni ddim yn moyn cael gwared y cefndir, ni moyn cael gwared ar y crys T, mwyn cadw just y cefndir yn unig. Iawn? Felly, dwi yn mynd i glicio ar y dileuedd tro yma, y dileuedd. Clicio hwnna, a allwn ni ddewis delay, dewis cyflym, a beth dwi'n wneud yn syml iawn yw clicio ar y crys T. Iawn, dim ar y gwyn, clicio ar y crys T, unwaith, bwp, na fe, a mae wedi delay y crys T, chi'n gweld? Os chi'n gwneud camgymeriad, allwch chi clicio ar ail osod i gael mynd yn ôl. Allan ni'r un peth draw fan hyn ar y crys T ochr yma, clicio unwaith, bwp, a mae hwnna wedi diflannu. Unwaith chi wedi gorffen, fi'n clicio wedi gwneud, a nawr chi'n gweld allai symud hwn o amgylch, a mae fel rhyw fath o fframyn, a wneith e glicio mewn iddi le a cuddio yr un yn y cefndir. Nawr, pam i fi wneud hynny? Wel, y reswm fi'n wneud hwnna yw, llwn ni nawr roi ein addurniadau rhwng y ddwy haen yma, a fydd e'n torri fe mas o amgylch y crys T. Iawn, dyna'r reswm i ni wneud e. Right, felly fi wedi wneud hwnna ar y porwr, na i wneud un peth yr iPad nawr, iawn? Felly ni'n defnyddio dileuedd i ddileu y crys T ar yr copi yn y blaen o'r crysau T yma. Right, draw i'r iPad i wneud yr un peth. Right, dyma ni. Dwi yn mynd i fyny dileuedd, a dwi'n tapio yng nghanol y gwyrdd, tap, wedi wneud, a'r ochr arall, tap, wedi wneud, a dwi wedi gwneud, yna fe. Yna fe wedi wneud, iawn, wedi gorffen. Right, a nawr, chi'n gweld, mae'r llinellau pink na mynd i fy helpu i gael hwnna'n union yn ei le, fel na. Gwych. Right, nawr te, mlaen at yr hwyl. Dewch i ni gael dechrau addurno y crys T yma. Wel, barti ddys da fi gyntaf fan hyn. Felly, beth mae barti ddi yn enwog ar gyfer? Beth mae e'n enwog am wneud? Wel, oedd e'n fôr leidr wrth gwrs. Felly, beth allan ni fod yn chwilio amdani nhw? O, mae rhywun arall da ni. Bore da. Ysgol Pen y Pil, blwyddyn 5. Siwr i chi fyna? Siwmai ffrindiau, diolch am y neges. Miss Jones. Diolch am y neges. Ysgol Pen y Pil, blwyddyn 5 yn ymuno gyda ni heddi. Gwych. Diolch am y neges a diolch am ymuno. Right. Beth i fi moyn addurno hwn gyda? Wel, beth oedd barti ddi'n chwilio? Oedd e wastad yn chwilio am drysor, nag oedd e? Iawn, felly beth am i ni fynd i'r elfennau ar y chwith, a chwilio yn yr asedau dylunio, llai chwilio am rhywbeth fel jewels, neu coins, neu treasure. Dych chi'n gweld beth gewn ni. Jewels. Nawr te. Beth sy'n mas? Na rhywbeth ma. O, beth yw hwn? Hwna'n edrych yn dda, ynddo e? Hwna'n edrych yn ddefnyddiol. Mae'n licor y darnau arian yma hefyd. Chi'n bod beth? Am y rai bach yma, rai man yma weles i gyntaf. Reina. Right, na te, dwi'n clicio ar hynna. Mae yna gefndir ar hwn. Na, chi'n bod beth? Mae'r rhan fwyaf o'r pethau mewn yn yr elfennau heb gefndir.
Felly dwi eisiau rhai heb gefndir. Dyma ni, rhywbeth fel hyn. Chymod? Heb gefndir. Nawr, alla i wedyn orchuddio y crys cyfan, fel yna, gyda'r darnau o arian. A allan ni'r un peth ar gyfer yr ochr yma. Nawr, falle bod rhywbeth dy chi sydd ddigon hir i fynd ar draws y ddoi grys T. Felly allech chi jyst defnyddio un. Ond gyda fi, mae'n eitha sgwar. Felly dwi'n mynd i ddyblygu fe. 3 dot dyblygu. A dyna ni, a dod draw ar un nesaf. Nawr, sdim ots am yr ymyl yma. Iawn? Sdim ots am hwnna. Dyna ni, mae hwnna'n gred. Nawr, chi'n gweld beth yw'r broblem? Beth bydde y broblem fel arfer yw, ni moyn i hwn i fod ar y crys yn unig. Dyn ni ddim yn moyn bod e... so ni moyn bod e i weld ar y gwyn o amgylch y crys T. Ni moyn bod e just ar y crys T. Nawr, dyna pam wnaethon ni wneud y cam na o ddileu y crys T o'r ail gopi. Draw ar y stac heinau, fan hyn, os lisgwch chi'r un yma i'r top, bam. Na fe, chi'n gweld? Mae'n cuddio popeth sydd ddim ar y crys T, a nawr mae dan ni'r darnau arian ar y crys T yn unig. A yn syth, mae hwnna'n edrych yn ardderchog. Mae hwnna'n wych yn barod. Iawn? Os ych chi'n teimlo bod e bach yn gryf, a falle bod fi'n teimlo bod e bach yn gryf, allech chi fod yn dod lawr, clicio ar y stac heinau ar darnau arian yna. Allech chi fod yn dod lawr ar anrhyloiwedd ychydig os ych chi eisiau. Dod lawr ar hwnna. Chi'n gweld? Mae hwnna nawr yn ysgafnhau y darnau arian yna chydig ar y crys T. Felly mae hwnna lawr ar ryw... Neddol lawr ar fe 30%, a neu'n neud i'r un peth gyda'r llall. 30%, rhywbeth fel yna. Right, gwych. Mae hwnna'n edrych yn hyfryd. Nawr, beth nesaf? Wel, nesaf i fi moyn falle dŵr i ddangos bod e'n fôr leidr sydd yn mynd ar y moroedd mawr. Felly, na i fynd nôl i'r elfennau a na i chwilio trwy hyn yn yr asedau am just water. Water yn unig, dwi'n meddwl. A ni moyn rhyw splash o ddŵr. Mae hwnna'n un perffaith, yn dweud? Mae hwnna'n un cwl, gallai hwnna weithio'n dda ar y gweilod. Sawl un fan hyn allai weithio'n dda, gweud y gwir. Fi'n licio hwnna hefyd. Allwch chi arbrofi fan hyn yn sicr. Trial pethau mas, cygwared arnyn nhw os yna gyn nhw'n gweithio. O, mae hwnna'n un hyfryd. Licio hwnna. Right. Dwi'n mynd i fynd am yr un oedd ar y top lan fan hyn. Hwn, dwi'n meddwl. Licio hwnna. Nawr, allan ni fod yn gosod hwn, chi'n bod, ar bob crys, un fan hyn, copi draw fyna, ond chi'n bod beth, licen ni bod y dŵr yn splasio dros y ddoi crys yn eitha mawr. Felly, allai, yn syml iawn, wneud yr un dyluniad yma yn enfawr. Chi'n gweld, mae'n mynd ar draws y blaen a'r cefn. Iawn, allwch chi'n neud e mor fawr â chi moyn. Na i, rhywbeth fel yna. Nawr, mae'n edrych yn ei bentost ar y foment, ond to, os ydw i yn llusgo y crys T wedi torri allan i'r top, dyna ni. Mae'n tacluso hwnna. Nawr, os oes yna ddarn dal yn pipo fel hyn gyda chi, allech chi ddefnyddio'r tocio wedyn. Allech chi docio hwnna lawr os ych chi eisiau. Lawr fel la. Iawn? Jyst i dacluso pethau. Sgolach ar hwnna. Wel, wisgen i'r crys T na, yn bendant. A na gyd sydd â ni ar hyn o bryd ar hwnna yw darnau arian a'r splash o ddŵr ar gyfer crys T barti ddi. Roed, fi'n mynd i wneud o draw i'r iPad i gael ni i rywle tebyg, cyn bod ni sy'n mynd mlaen i'r camau nesaf, sef ychwanegu mwy o fanylion a chydig o destun hefyd. Roed, draw i'r iPad a fi te. Dyma ni ar iPad. Felly, os chi'n cofio o'r iPad, mae da fi yr fframen, achos fi wedi dyleu y crysau T gwerth o'r un blaen na, a wedyn mae'r un yn y cefn wedi cloi. Iawn. Nawr, be fi'n ei wneud yw, beth hwn, twm tro cati, wrth gwrs, twm tro cati. Nawr, oedd e'n lleidir pen ffordd. Felly, dechrau ni gweld os oes na masg, os na chwilio yn yr elfennau, asedau dylunio masg.
Oedd e hefyd yn hoff iawn o geffylau, felly lle ni ddod mewn â ceffyl. O, mae'r masg na fyna'r top yn un tebyg iawn bydden ni'n dweud. Os na un arall. Felly ai masg ddylen ni chwilio am. Credu felly oedd yr un top na. Ydych chi trial ai masg? Ai masg. Na, fi'n mynd i, nôl i masg. Fi'n credu mae hwn yw'r un gorau, yr un na, hwnna. Right, nawr, alla i ddod lan o hwnna, felly bod fi moyn bod e yn fawr fel hyn. A dyblygu hwn, chydig o weithiau. Newid yr ongl. Felly bod yr anroloiwedd yn dod lawr arno rhain fyd. Ie, na ni. A dyna le mae'r hyd yn digwydd fan hyn. Dyna le mae hwn yn really dangos i effeithiolrwydd yw pan i ni llusgo'r haen na lan i'r top a mae'n cuddio popeth o'r golwg. Gwych. Right. Nawr te. Just docio hwnna. A mae jyst fi docio hwnna tym bach. Right, beth arall te? Wel, y ceffylau yn bwysig. Wel, arian yn bwysig hefyd, nag oedd e. I Twm Sion Cati. Dych chi weld os na i chwilio fan hyn am hors. Hors. Be gai? Oh, cool. Right. Wel. Mae'r ain yn edrych yn ardderchog. Ie. Sawl un lle ni ddefnyddio fan hyn yn dweud e? Sawl un. Beth a i am te? Beth a i am? Pa un? Right, a'n ôl i'r top. Credu lam yn adrau gore. Dwi'n mynd i fynd felly am y fydd o'r un yma. Yr un gyda darnau wyn yn y fe. Ie. A nawr, dod lawr yr anroloiwedd. Newid yr ongl. Mae hwnna'n gweithio'n gret. Dyblygu hwnna. Dwi'n mynd i fflipio fe. Defnyddio ar fflipio lawr yr chwith fyna. Pen y ceffyl yn enfawr ar gefn y crys felly. Fel na. Ie. Gret. A nawr dod ar crysau ti na i'r blaen, i'r top. Ni gael gweld ein dyluniad. Ydy, hwnna yn edrych yn cool iawn. A just ychwanegu'r haenau yna, na gyd i ni wedi wneud, yw ychwanegu'r haenau yna. Rhywbeth arall i chi fod yn wneud yw just mynd mewn i'r elfennau. Iawn, dim chwilio am unrhyw beth. A dan yr asedau dylunio, os ych chi'n mynd lawr, scrollio lawr, mae da chi overlays a textures. Iawn, felly os ych chi'n mynd i enghraifft overlays, mewn fan hyn. Mae yna bethau cool mewn fan hyn hefyd, iawn. Bethau fel, os fi'n mynd i chwilio fan hyn am, dyma ni, beth dyn ni, mae rhaid chi ripples and splashes, specks and flecks, vintage, light. Fi'n mynd am, lle newn ni edrych ar specks and flecks. Dyma ni. Chi gweld rhain i gyd? Nawr te, os dwi'n dod mewn a un o'r rhain, mae just yn mynd i roi effaith cool iawn i fi. Smotiau yna, ie? Chi gweld y smotiau yna? A lle ddyblygu hwnna. Na, chi'n bod cyn dyblygu fe, na ddod lawr yr anroloiwedd, ti'n bach y smotiau yna, na fe. Dyblygu, draw i ochr arall, a llusgo y crys i'r top. Iawn. Mae hwnna'n dod ymlaen yn gret. Mae'n hollol wahanol, yn dwi? Hollol wahanol i'r un barti ddi. Dych chi'n mynd nôl i barti ddi.
Lle na i roi un o'r gweadau na mewn eto fan hyn nawr i ddangos hwnna to. Felly, chwilio am ddim byd yn yr asedau dylunio. Iawn, chwilio am ddim byd. A wedyn sgrolio lawr, a mae chi overlays a textures. Mae'r ddoi ohonyn nhw yn llawn o bethau diddorol. Felly, yn yr overlays fan hyn, lle fynd felly rhywbeth fel ripples and splashes. Dyma ni, mae rhain yn bethau eitha dyfrchyd. Felly'r un yma. Na fe. A mae hwn yn rhyw fath o... waw! Tonnau gwyn. Dod hwnna draws y dyluniad cyfan fel hyn. Nawr, mae hwnna'n bendant yn ormodol ar foment. Mae'n ormod, mae'n cymryd drosto. Ond na iddo lawr yr anrholoiwedd. Na fe, just fel yna. Os ydych chi eisiau, allwch chi docio'r top a'r gwaelod. Na fe, a nawr chi'n chi gweld, mae da fi'r just yr effaith cwl gwyn na dros y dyluniad. Right, iawn. Be sy'n dod nesaf te? Wel, unwaith i chi wedi gwneud eich addurno, ni'n barod i roi testyn ar hwn. Iawn. Felly, fi'n mynd i wneud rhywbeth tebyg i gris pêl drod. Ni'n mynd i gael enw, yn hytrach na rif, ni'n mynd i gael enw y cymeriad yn fawr ar y cefn fan hyn. Iawn. A wedyn felly gewn ni just rhyw fathodyn bach ar y frest ar y blaen. Felly, yr enw gyntaf te. Wel, dewch ni gael mynd i testyn ar y chwith. Ychwanegwch eich testyn, a ysgrifennwch enw eich cymeriad. Felly, Barti Ddi sydd da fi fan hyn. Barti Ddi. Right, a ni'n mynd i ddefnyddio cynllun testyn dynamig. Achos mae hwnna'n golygu os dwi'n ailfeidio, na fe, chi weld mae'n gwthio yr geiriau uwch ben i gilydd, a mae'n mynd i newid maint yr ail linell i fod yn fwy fel bod e'n llenwi lled y bocs. Right, nawr en, ffont. Dewch ni gael gweld y ffontiau argymhellyr. Llwch chi weld rwy'n awth glicio fan hyn ar gweld y cyfan. Nawr fi moyn rhywbeth, chymod, addas i Barti Ddi, rhywbeth felly hynafol, rhyw ffont gwyllt. Os un o'r ein yn ffont gwyllt. Fi'n licio hwnna. Fi'n licio hwnna. Hwnna fel rhyw ffont byddai môr leidr yn defnyddio. Dych chi'n gael gweld mwy fel yna. Ie, dyma'n ffontiau ti. O! Mae hwnna'n ffont môr leidr. A mae hwnna wych. Fi'n licio hwnna. Right. Hwnna fydd i, dwi'n meddwl. Fi'n clicio ar hwnna. Na fe, a mae'r ffont wedi i osod. Right. Nawr, os i fi'n rhoi hwnna lam yn un nawr, chi'n gweld, dyw'r lliwiau na ddim yn gweithio'n gret. Dwi ddim yn gallu darllen hwnna'n rhy rhwydd. Felly, falle bod eisiau fi newid y testyn na i fod yn wyn. Iawn, dych chi fi gael dreialau. Rhoi fe fan hyn. Clicio nôl nawr, fi'n hapus yr ffont. A, clicio ar y testyn. Right, lliw y llenwad. Dych chi'n gweld. Llenwad gwyn. Ie, falle. Ond dwi'n mynd i roi amlinell hefyd. Felly, lan ar amlinell. Nawr te, allan i fynd am amlinell ddi, sef lliw y Cris. Mae hwnna'n gweithio, yn y gwe. Neu allan i fynd am, chymod, lliw yr darnau arian yma. Mae hwnna'n gweithio. Neu hyd yn oed lliw y splash dŵr. Mae hwnna'n gweithio. Allech chi roi'r dŵr fel lliw yr testyn a cael amlinell ddi. Hwnna'n gweithio neis. Hwna'n gweithio neis hefyd. Ond fi'n credu taw gwyn a di fi'n credu i fi. Ie. Ie. Ie, neu ai am glas golau felly. Felly, na i ddefnyddio'r pipet, yr eyedropper, maen nhw'n gweud yn Saesneg, y pipet, a na i ddewis y glas mwy o golau sydd da fi fan hyn, sef fydden ni'n dweud hwnna. Na fe, ie. Fi'n licio hwnna. Mae hwnna'n gweithio'n dda. Nawr, allech chi newid bwlch eich llinellau chi, fan hyn hefyd, mwyn dod ar gair ddi yn agosach i Barti na ni, a mae'r amlinell yn toddi yn un. Mae hwnna'n gallu edrych yn neis, fel yna. Mae'n dibynnu ar y ffont i chi wedi dewis. A nawr, dwi'n mynd i lenwi, chymod, lled y Cris gymaint a allai gyda hwnna. Na fe. Right. Nawr testyn ar y cefn wedi wneud. Yn y beth fi'n mynd i wneud nawr yw, dwi eisiau
Llew Jones lawr ar waelod y Cris fan hyn. Felly na i ddyblygu hwn, 3 dot, dyblygu. A ni'n mynd i roi Llew Jones. Nawr fi moyn nhw'n i gyd ar un linell, felly lle gydio yn y cornel fan hyn a just ail-feintio'r bocs. Nawr, syniad bach i chi, cofiwch hefyd, mae yna gystadleuaeth dylunio Cris T fel arfer yn yr Eisteddfod yr Urdd. Sa i wedi gwirio rest y tysyneg fel hwnna eto leni, ond fel arfer mae yna gystadleuaeth dylunio Cris T. Nawr, dwi ddim yn meddwl allech chi ddefnyddio beth ych chi'n gwneud heddi, ond os ych chi'n mwynhau hwn, allwch chi ddefnyddio'r union sgiliau yma i gystadlu yn y gystadleuaeth dylunio Cris T. Ar gyfer beth bynnag yw'r thema eleni. Mi'n meddwl mai tonnau yw'r thema. O, pidwch a cymryd beth i fi'n gweud fyna nawr fel reol. Ond, chymod, dyma'r sgiliau. Felly, os ych chi'n mwynhau, cofiwch am y weithgaredd na. O, pwy stan ni ma? Miss Thomas, bore da gan Ysgol Saron. Wel, siwr i chi fyna yn Ysgol Saron. Croeso mowr i chi. Pan o'n i'n gweithio yn Ysgol Maes y Gwendraeth, o'n i'n aml iawn yn cael plant o Ysgol Saron yn y nosbarth cyfrestru fi ym mlwyddyn 7. O'n i'n aml yn cael plant Ysgol Saron. A chi'n gwybod beth? Plant Ysgol Saron bob amser yn blant cwrtais iawn pan maen nhw'n dod lan i Ysgol Maes y Gwendraeth. Fi wedi sylwi hwnna. Pwy ysgol ych chi'n dod o? Os maen nhw'n blant cwrtais, maen nhw fel arfer yn dod o Ysgol Saron. Felly, da iawn chi fyna yn Ysgol Saron am ddysgu'ch plant i fod yn blant cwrtais tu hwnt. A diolch am weid helo hefyd. Right. Nawr, testyn ar yr iPad. Na beth ydych chi'n mynd, ni'n ngofio beth ydych chi'n gwneud fan hwnna. Nôl o fi'r iPad gyfer Cris T Twm Sion Cati. Right, yn mynd i ychwanegu testyn. Felly, testyn, ychwanegwch eich testyn. Twm Sion Cati. Nawr, fel arfer fydden ni'n gweithio nhw chi i ddefnyddio prif lythrennau fan hyn. Ond, pan i chi yn defnyddio'r cynllun testyn dynamig, chi'n gweld, mae e'n troi popeth yn brif lythrennau. Felly, o ddim eisiau fi boeni amdano fe. Right. Nawr, allech chi wthio fe i ddwy linell fel a, fel bod y twm yn enfawr, ond fi'n mynd i gael e fel hyn, Twm Sion Cati. Right, font. Oh, stop it. Dwi ddim yn moyn newid y testyn. Stop. Right. Fi'n mynd i'r ffontiau argymhellir. Dewis ffont clir ar gyfer lleidir pen ffordd. Pwy'n fydd i de? Meddwl mai am un trwchus yma. Mae'n cool. Ydy. Right, mae hwnna'n iawn. Felly, beth dwi eisiau nesaf te yw rhoi hwnna ar gefn y Cris. Nawr, dwi'n moyn y testyn i fod yn ddi, falle, ond os mae testyn yn ddi, bydd angen fi gael am linell golau ar hwn. Beth am ddewis Llew golau fel a. Na fe, mae hwnna'n gweithio neis, fel na. Neu falle bod eisiau am linell i fod yn fwy na. Chymod be, mae'r Gwener yn rhy grif yn dweud. Dwi'n meddwl bod yr Llew tu fewn y ceffyl na yn gweithio neis. Ydy. Falle bod y testyn bach yn anodd i ddarllen fel na. Os eisiau'r testyn i fod yn wahanol Llew. Na, chi'n bod beth, fi'n credu bod e'n gweithio neis. Right, fi'n mynd i dod lan y bwlch y llunellau, dod hwnna'n agosach i gilydd. Mae hwnna'n gweithio dda. Dych chi'n cael trial Llew gwahanol ar yr llenwad. Mae Gwyn yn gweithio chwel. Ni trial... Na, rhyw llwyd ddim yn gweithio. Gwyn yn gweithio. Beth am un o'r lliwiau gwyrdd? Mae'r gwyrdd yna'n gweithio neis. Ydy. Felly ni hyd o fynd am ryw liw melyn, felly ni, lliw gwahanol. Ydy, mae'r lliw melyn na yn gweithio neis gyda fe. Ydy. Ydy, yn hapus o hwnna. Right, be fi'n neud nawr yw i fi yn mynd i ddyblygu hwnna. 3 dot, dyblygu. A newid hwn i ddweud Llew Jones. Felly, dewis testyn. Nôl o fe. Llew Jones. Lawr o fe. A to, llusgo hwnna mas i fod yn... Wel, os ych chi moyn yn ddwy linell fel na, mae hwnna'n iawn, ond dwi eisiau fe jyst ar un linell, dwi'n meddwl. A lawr, a gosod hwnna lawr fyna.
ar waelod y crys. Iawn, gret. Right, ni bron a benni gyda hwn. Na gys eisiau gwneud yn awr yw addurno blaen y crys. Mae hwnna'n chydig bach fwy cyflym. Dim eisiau testyn yn ni tro hyn. Felly ar flaen y crys, i ni moyn felly rhoi rhyw fathodyn sydd yn dangos rhywbeth sydd yn bwysig i'n arwr ni. Felly ar gyfer bart i ddi, felly beth am i gleddu fe? Neu i hete felly. Rydych chi'n gymryd i elfennau a na i chwilio fan hyn am clicio nôl, allan o'r overlays, nôl i'r elfennau, i'r asedau dylunio. Na i jyst chwilio am pirate. Fel na. O, mae rhaid ni llwyth o bethau fan hyn llwytho. Mae rhaid ni het, môr leidr, mae pen môr leidr, lle hwnna fod yn bathodyn gwych, lle fe? Neu mae cleddyf fan hyn. Nawr, allwch chi ychwanegu tymaid yn o'ch chi moyn. Chymod, byddai'n un o sgoi mynd dros ben llestri. Less is more, maen nhw'n gweud. Mae llai weithiau fwy ffeithiol na mwy. Beth am i fi ddod â chleddyf i mewn? Right, allan rhoi hwnna ar fan hyn. Le mae bathodyn ysgol ar eich crysau chi felly. Fan hyn, ar y frest. Iawn, le mae bathodyn Adobe gyda fi ar yng Nghrysi. Just lan fan hyn. Mae wastad chydig yn uwch na i chi meddwl. Na fe. A wedyn dwi'n mynd i ddyblygu hwnna felly. Dyblygu. A beth am droi hwnna, flipio hwnna, flip. Na fe, a chroesi nhw fel na. A hwnna di creu bathodyn cool fyna, ynddo e? Chymod fe, o'n i yn hoffi'r het yma hefyd, fi'n licio hwnna, ar un ma, a gweud y gwir. Felly, beth am, allai ddod mewn ein o'r yna, allai ni ddod i fe ar y cefn, ar y by. Fel na. Fel bod y barti yn gwisgo het. Nes dim rhaid i chi wneud hwnna. O'n i jyst yn gweld efo na nawr yn meddwl bydde fe yn gweithio neis. Na fe. Os i chi, cofiwch, be ni heb wneud ychydig bach yw dod ar crys T yma i'r blaen. Felly, cofiwch wneud hwnna. A wedyn wneud jyst dorri yr ymyl i ffwrdd a tacluso'r ymyl. Right, iawn. Be sy'n nesaf? Wel, nesaf, i fi just felly mae'n dangos bod Llew Jones a'i lyfrau yn arbennig i ni yma yng Nghymru. Felly, chymod beth fi'n ei wneud? Fi'n mynd draw i'r eiconau a chwilio am Wales. Right, dyma ni. A beth am roi drai goch ar y llewis? Lan fan hyn ar y llewis. Beth am roi drai goch fyna? Felly, na i ddewis y ddraig a newid y lliw i fod yn goch. Nawr, os ys crys T coch dych chi, felly bod chi moyn newid eich draig i fod yn liw gwahanol, ond i bawb arall, byddwn ni'n gweud bod eisiau'r ddraig i fod yn goch. Na fe, a wedyn ewn ni roi hwnna lan. Nawr, achos bod hwnna ar y llewis, dwi'n meddwl bod eisiau fi gylch droi e. Bych yn maint o'r lawr ychydig hefyd. Rhywbeth fel na. Cool! Wel, wisgech chi'r crys T yma? Fe'n credu wisge... Wps, creu wisge ni fe. Yr crys T yma yn un hyfryd iawn. Sut bydd y ddraig lan yna? Dod hwnna'r blaen. Right, beth yw'r cam olaf te? Wel, chymod, i ni wedi gorffen, ond dwi'n meddwl bod eisiau i'r cefndir y dudalen fod yr un lliw ar blaen. Felly, na i newid lliw y cefndir nawr i fod yn wyn. Os ych chi ddim yn siŵr beth yw lliw eich amlinell chi, allwch chi ddefnyddio yr pipet. Dyna ni, gosod ei fod yr un lliw. Iawn, a yn olaf, falle bod chi moyn rhoi teitl ar eich dogfen. Felly, na i ddyblygu'r testyn yma. Testyn Llew Jones. 3 dot. Dyblygu. Gall hwn ddod i'r blaen. A beth yw hwn? Wel, hwn yw crys Llew Jones, wrth gwrs. Felly, ni'n rhoi nôl y dechrau fyna. Crys dash. Crys Llew Jones. A wedyn, llenwi fe gymaint allwn ni ar y dudalen. Na fe, dyblygu fe to. Rhowch eich enw ar waelod y dudalen. Gan Meredudd Jones. Na fe. Rhoi hwnna lawr fan hyn. A na fe.
na'ch dyluniad Crys Llew Jones chi wedi wneud. Wel, sa'n mwyn i chi, ond mae hwnna'n lot fawr o hwyl. Fi wedi cael llwyth o hwyl yn neud hwnna. O, mae rhywun yn gweud siwmai. Pwy sy'n ni ma? Bore da, blwyddyn 6, Ysgol Pen y Pil. O, ni wedi gweud hwnna'n barod, ni? Sa'n bod. Ysgol Pen y Pil, nag ydym. Nag ydym, fod yn newydd. Pawb yn gyffroes o, fi'n falch bod chi'n gyffroes. Croeso i chi ffrindiau, diolch am ddod. Right, beth i ni gallu neud o hwnna? Wel, chi'n gwybod, mae'r ddoi fotwm yma gyda chi lan ar y top. Os ych chi moyn argraffu fe, cliciwch llwytho lawr, llwytho fe fel PNG neu PDF i argraffu fe'n sydd i'ch dyfais. Neu, os ych chi moyn bod pobl yn gallu clicio ar ddolen a dod i weld eich gwaith chi wedi cyhoeddi ar y we, cliciwch ar rannu a wedyn dolen gweld yn unig, a mae hwnna wedyn yn mynd i greu dolen, unrhyw sy'n clicio ar y ddolen, bydd nhw'n dod i weld eich Crys T bendigedig chi ar gyfer diwrnod Llew Jones. Right, iawn. Hwyl yn te. Right, mae eisiau ni symud ymlaen i'r ail weithgaredd. Cyn bod fi'n neud na, cofiwch, ac fi'n gwybod mae rai pobl yn gadael ar ôl y weithgaredd gyntaf, cofiwch nawr, os ych chi'n postio ar-lein, athrawon, tagiwch fi mewn, fel bod fi'n gallu gweld eich, os ych chi wedi gwisgo lan, fi'n mwyn gweld bod chi wedi gwisgo lan fel, ond hefyd, fi'n joio gweld dosbarthiadau o blant wrthi yn mwynhau defnyddio Adobe Express yn dilyn y gweithgareddau yma. Felly, os chi'n postio rhywbeth ar-lein ar y cyfryngau cymdeithasol, tagiwch mewn at Adobe Meredudd, at Ysgol digidol, at Meredudd Llew, neu at Meredudd Jones hefyd, os ych chi'n chwilio amdana ar Facebook Meredudd Jones, bydde hwnna, neu Ysgol digidol, beth bynnag. Felly, tagiwch fi mewn, a un o'r reina fyddai'n gweld nhw. Hefyd, i rhain o'ch chi sydd ddim yn cario ymlaen gyda'i gyfer yr ail weithgaredd, mewn byddefnos, mae dyn ni 2 sesiwn. Mae dim byd wythnos nesaf, achos fi'n mynd lan i Ogledd Cymru i wneud 30 o sesiynau wythnos nesaf, felly dim gwersi byw yn wythnos nesaf. Ond mewn byddefnos, yr wythnos cyn hanner tymor, hanner tymor, ar y dydd Mercher mae'n ddiwrnod i ddathlu wythnos ailgylchu, mae sesiwn am hanner awr 10, a wedyn ar ddydd Iau, mae'n byddwn ni'n cael gwers ar gyfer calan, calan geiaf. A mae hwnna'n hanner 10 ar y dydd Iau cyn hanner tymor hefyd. Felly, os ych chi eisiau dod i reina athrawon, na gyd sy'n eisiau chi wneud yn mynd i arweinwyr.express.cymru a wneud siŵr bod chi wedi cyfrestru i archebu lle ar y sesiwn. Right, mlaen yn ni te i'r ail weithgaredd. Mae da ni, faint sy'n ei ôl, 5 munud ar 20 fach ar ôl da ni ar gyfer yr ail weithgaredd. Right, i ddechrau prosiect newydd, na gyd sy'n angen i fi wneud yw clicio ar eicon Adobe Express yn y cornel top ochr chwith, fel hyn. A dyma fi, dwi'n nôl ar dudalen cartref Express. Nawr, ar gyfer hwn, i ni'n mynd i fod yn creu fideo. Iawn, ni'n mynd i fod yn creu fideo. Ar gyfer un o gerddi Llew Jones. Enw'r gerddi yw Pam. Right, cliciwch ar creu fideo. Y del sy'n oren fyna. A dyma ni nôl yn y golygydd, mae union yr un peth y beth ni newydd ddefnyddio. Yr unig beth sy'n wahanol yw bod dan ni nawr linell amser. Iawn, achos mae angen bod ni'n gallu trin amser i greu fideo. Rhaid, dechrau ni gael sgrolio lawr, sgrolio lawr ar gyfer her 2. Fideo barddoniaeth. Rhaid, rhowch un o gerddi Llew Jones i gefndir fideo. Beth am ychwanegu cerddoriaeth gefndirol a throslais. Rhaid, no. Dyma gerdd enwog gan Llew Jones. Pam. Nawr, dwi ddim yn meddwl bod ni'n mynd i wneud hwn i gyd. Dim angen bod chi'n wneud ei gyd. Lle chi jyst wneud darn o'r gerdd. Iawn? Lle chi'n wneud jyst chydig linellau cyntaf yn unig. Neu lle chi wneud peth o fe gyda fi i'r sesiwn. Gorffen y gweddill yn waith cartref os ych chi eisiau. Lan i chi. Right. Chi dewch i ni gael edrych ar y gerdd yma. Pam. Pam mae'r lleiad weithiau'n llawn ac weithiau fel cryman tenau iawn? Pam y mae'r wylan sy'n hedfan fri mor rhyfeddol o wyn a'r frân mor ddi? Pam mae sgfarnog y ros mor chwym a'r crwban bron methu a symud dim? Pam mae dŵr y nant mor glir a'r gwydyr a dŵr yr afon fawr mor fudur? Right, chymod beth, ewn ni lan i fyna, ewn ni stopio fyna. Felly, sawl llinell da ni fan hyn yw 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, mae 8 llinell da ni, a maen nhw'n dod mewn parau, yn dyn nhw. Mae yna far cwestiwn ar ddiwedd pob am yn ail llinell. Felly, beth da ni fan hyn yw 4 par o linellau. Felly, yr un gyntaf yw, pam mae'r lleiad
weithiau'n llawn ac weithiau fel cryman tenau iawn. Felly mae'r un cyntaf yna'n sicr yn sôn am y lleuad. Iawn, felly dyna bydd yn thema gyntaf ni. Ond cyn hynny, mae eisiau ni i roi teitl pam gan Llew Jones. Right, pawb yn deall beth ni'n neud? Gret. Nawr, ni'n mynd i gweithio gyda fideo tro hyn, felly man yma ni'n chwilio am fideos. Felly na i ddod i'r cyfryngau ar yr ochr chwith, cyfryngau. A wedyn dwi'n mynd i fynd i nid lluniau, ond fideos. A dwi'n mynd i chwilio fan hyn am, felly na i chwilio am cwestiwn. Achos mae hwn yn gofyn pam yn dywe. Dyma ni, felly gellir dyn yma gyda gwallt bendigedig, lle fe fod yn gofyn pam, neu lle chi jyst bod yn defnyddio marc cwestiwn, neu'r pobl yma yn gofyn pam, neu yr law yma yn gofyn pam. Mae hi'n edrych fel bod hi'n gweud pam, mae e'n gweud pam, mae hi'n a llai pen, mae hi'n gofyn pam, Iawn, felly, dewyswch rhywun, dwi'n meddwl ai am, fi lico'r marc cwestiwn yma. Felly, na i ddod lan o hwnna nawr, clicio ar y fideo, iawn, a dyna'r fideo yn ei le. Nawr, weithiau fyddwch chi'n gweld bod eich fideo chi ddim yn llenwi'r dudalen yn llawn. Os mai hynny yw'r achos, na gyd sy'n chi'n neud yw clicio ar ffitio'r fideo. Nawr, mae'n ni digwydd bod yn llenwi fe, felly mae popeth yn iawn dy fi. Ond weithiau fyddwch chi'n gweld felly bariau gwyn ar yr ochr neu ar y top. Felly clicio ffitio'r fideo, bydd popeth yn gweithio'n iawn. Right, mae eisiau fi gael teitl ar hwn pam gan Llew Jones. Felly testyn, ychwanegwch eich testyn pam, mae'r cwestiwn. Beth yw'n mynd i wneud? Wel, chi'n gwybod bod fi ddim yn licio'r ffont yma. Felly, dewch i ni gael chwilio am ffont sydd yn well. O, fi licio'r un yma'r llawysgrifau yma. Sy'n fi'n gofyn, ife pam yw enw'r ferch yma? Felly dawe. Right, amlinell felly? Ie, beth am amlinell wen? Achos bod gwyn gyda hi ar ei siwmper. Allan ni ddewis yr union lliw na, achos mae chydig bach yn llwydaeth. A falle llenwad, lle ni fynd am yr union liw coch yma sydd ar y cefndir. Diddorol. Ie, pam lai. Pam, a wedyn na i ddyblygu hwn. Dyblygu gan Llew Jones. Gan Llew Jones. Na, mae hwnna'n enfawr. Chydewch i ni gael dod lawr y maint hwnna. A wedyn newid size y box gan defnyddio'r dolenni ochr yma. Gan, chi'n meddwl, na i wneud e... Na, gyd ar un linell, dwi'n meddwl. Rhywbeth fel yna. Ie, gret. Gret. Hyfryd. Ia, a dyna'r sleid gyntaf wneud. Nawr, allai clicio chwarae lawr fan hyn. A chi'n gweld, mae dyna'r testyn, ond wedyn mae'r cerdyn yma yn dod lan. Iawn, right. Wel, beth oedd yr olygfa gyntaf yn sôn dan? Oedd y lleuad, ynddo fe? Felly, dewch i ni gael ychwanegu golygfa. A fan hyn, i ni'n mynd i chwilio yn y cyfryngau o dan fideos, na chwilio tro hyn am moon. Nawr, os ych chi'n hofran drosto nhw, chi'n gweld, wneud e chwarae'r fideo yn gyflym iawn i chi. Cofiwch hefyd bod yna destun yn mynd i fod gyda ni. Testun, text, sgrifen. Felly mae'n werth cofio cadw mewn cof bod eisiau lle chi'n bod ar gyfer y testun yno ni. Chi'n bod beth, weles i, mae hwn yn gret achos mae'n dangos y lleuad yn tenhau i fewn i'r cryman. Hwna'n berffaith yn meddwl ar gyfer yr cwplen yma. Right, felly na i... O, waw, oce. Hwna fel rhyw fath o eclipse. Efo'r lleuad yw hwnna neu'r hael yw hwnna? Sdim ot. Na i ddod mewn o fe. Mae hwnna'n gweithio'n gret. To, mae'n ffitio gyda fi. Os ydych chi linellau gwyn, chi'n bod ar y top o'r gweilod, cliciwch ar ffitio'r fideo i gael dod mewn o hwnna. Right, iawn. Mae eisiau fi nawr ei gydion y testyn na. Nawr, i chi gopio glido fe o fan hyn. Os chi ar yr iPad, mae werth i chi agor y gerdd y Google Docs. Felly, dalwch eich bus lawr ar yr iPad a wneud open in a new tab. A mae e fan hyn i chi fan hyn. Iawn, nawr te. A na i ddewis y cwpred cyntaf na fanna. Pam mae'r lle weithiau'n llawn ac weithiau fel cryman tenau iawn. Nawr te, testyn.
ychwanegu testyn. Glido hwnna mewn. Ble mae hwnna'n mynd i ffitio o'r ei fi yw fan hyn, yn y cryman, yng nghysgod y cryman fan hyn. Falle bod eisiau fi roi'r bwlch na, fel bod dyn ni'r ddwy linell ar wahân. Gret. Nawr, dim rhaid i chi gadw at yr un ffont. Allwch chi os chi eisiau, ond chi'n modd, falle bod chi moyn newid eich ffont. Chymod, a gyfer hwn, falle na i gadw fe ar yr un ffont. Beth am lliw y testyn? Beth am i fi ddefnyddio, gan ddefnyddio'r pipet, beth am ddefnyddio lliw golau o'r lleuad? Right, dech ni gael trial hwnna. Clicio chwarae ar hwnna. Hwnna'n gweithio'n wych, yn dweud. Right. Amser ni o ychwanegu golygfa de. Clicio ychwanegu golygfa. Cyn bod rhywun arall wedi e-bostio, dych chi'n gweld, os yna rhywun yn gweud helo. Os! Ni wedi cael... siwmai! Mae Ysgol Gymraeg Parc y Tywyn yn ymuno gyda blwyddyn 6 o Ysgol Gymraeg Parc y Tywyn. Diolch yn fawr ti Elin am ddangos a ddanfon neges draw. Croeso mawr i chi draw fyna am Horth Tywyn. Hyfryd, draws y môr fyna. Cael awel y môr wrth bod chi'n cerdded mewn i'r ysgol yn bore. Hyfryd. A hefyd mae Mrs Singleton o Ysgol Briniago wedi danfon neges i fi. Blwyddyn 6 sydd gyda ni o Ysgol Gymraeg Briniago yn dweud bore da ac yn mwynhau creu y Cris ti. Wel, gwych. Diolch yn fawr i ti, Mrs Singleton, Mrs Us, am ddanfon y neges draw. A fi'n falch bod chi'n mwynhau creu'r crysau ti. Chi'n bod beth, fi ges i lot o hwyl neu'r crysau ti na fyd. Rhaid bod yn onest, oedd hwnna'n hwyl. Right, ond i fi'n cael hwyl gyda'r gerdd yma nawr, gyda'r barddoniaeth yma nawr. A mae da ni cwarter awr fach ar ôl. Digon amser i wneud yr 8 linell gyntaf yma. Right, felly, beth sy'n dod nesaf te yw, beth sy'n ma, pam mae'r wylan sy'n hedfan fri mor ryfeddol o wyn ar fran mor ddi. Right, wel, mae eisiau gwylan neu bran. Yn Saesneg, seagull yw gwylan a crow yw bran. Cyn ni copio hwnna. Ni ar yr olygfa newydd, nes i glicio ychwanegu olygfa. Dewch i ni gael chwilio te yn y cyfryngau am seagull yn gyntaf. Nawr, mae gull yn un o'r geiriau, mae sawl un i gael, ond un o'r geiriau yn yr iaith Saesneg sydd yn dod o'r iaith Gymraeg. Iawn? Felly, os ydych chi moyn ffaith fach am hynna, bod mae'r gair Saesneg gull yn dod o gwylan y gair Cymraeg. Ffaith fach i chi heddi. Ddim mor enwog a penguin, wrth gwrs, sydd hefyd yn dod o'r Gymraeg. Felly, ti'n bod pam bod yr adar yn dod. Wel, mae e'n i wneud am forwyr yn y gweir gwir. Morwyr Cymraeg. Oedd llwyth o forwyr, dim jyst môr ladron, ond morwyr hefyd, oedd yn y llynges, yn y Navy, yn dod o Gymru. Llwyth o bobl o Gymru yn mynd i weithio fel morwyr yn y llynges. A dyna pam bod yna eiriau Cymraeg yn mynd mewn i'r Saesneg ar gyfer adar. Right, mae ambell un wen fyna, yna chwilio crow hefyd. Wel, felly gewn ni rhywbeth bach fwy dramatig. Fi licio hwnna'n hedfan am yna, achos mae'n dweud amdano'r wylan yn hedfan fyny fri. Felly mae'n neud synwyr bod ni'n gweld deryn yn hedfan, dwi'n meddwl. Hwnna'n un dramatig. Dwi'n mynd i fynd am yr un yma, awyr las. Dyna fe, Right, testyn. Felly, testyn, ychwanegu testyn, Control V, na fe, mewn na fe. Pam mae'r wylan sy'n hedfan fri mor rhyfeddol o wyn ar fran mor ddi. Nawr to, mae eisiau chi felly ddangos, achos mae'r llythyren fawr yna oherwydd bod na linell newydd. A chymod, mewn barddoniaeth yw le fyddwch chi'n gweld hwnna'n digwydd, ble dos na ddim atal nodi, does dim talnod llawn na ddim byd fel na, i achosi'r na i fod yn lythyren fawr. Iawn, achos un frawddeg hon, pam mae'r wylan sy'n hedfan fri mor ryfeddol o wyn ar fran mor ddi. Un frawddeg fi. Felly fel arfer, fydden ni ddim yn rhoi llythyren fawr yng nghanol frawddeg. Wrth gwrs, o'n i bai bod e'n enw lle neu person. Ond mewn barddoniaeth, pan i ni yn rhannu i linellau,
i ni yn... Dwi'n credu bod fi newydd roi y microffon mlaen a siarad mewn. Dyna pam bod yr na'n fawr. Felly mae'n i wneud hwnna'n fwy synhwyrol, rhowch y bwlch na mewn. Na beth fi'n trial dweud. Halas i beth hanner awr i ddweud, na beth o'n i'n trial dweud. Right. Na i wrthi hwnna draw fel yna. Chymod beth, i'n meddwl lle fynd ar ffont lan tyma bach, gyllaf. Iawn. A wedyn beth am yn hwn i ni gael testyn Gwener gan bod ni'n sôn am y lliwiau yna. Felly, llenwad yn gweithio'n iawn yn ddi. Felly, yna ddod lan ar amlinell a bod hwnna'n mynd i fod yn wyn. Ie, hwnna'n gweithio'n hyfryd. Iawn. Beth sy'n nesa? Pam mae sgwarnog y ros mor chwym a'r crwban bron methu a symud dim. Iawn. Felly, ysgyfarnog, yr her. Cwningen fawr yw'r sgwarnog. Her yn Saesneg. A'r crwban bron methu symud dim. Iawn, fi'n siŵr bod chi wedi clywed dameg the tortoise and the hare, y crwban a'r sgwarnog. Felly dyna beth mae'r cwpled yma'n cymharu. Ewn ni ychwanegu golygfa. A chwilio yn y cyfryngau am... Wel, lle chi chwilio am her. Os oes ddim byd yn dod lan, o na fe, mae 29, a na fe, mae ar y ros. Ar y ros fan hyn. Y ros yw ar y gwair gwyllt. O fe, fan na. Dwi'n mynd chwym iawn. Mae'n cael snack fach. Felly, bydd fe'n dda i weld un sy'n redeg yn chwym. Felly bod fi ddim yn mynd i. Ond wrth gwrs, allech chi hefyd... O, sgwylwch hwnna'n ganol y blodau. Joio hynna. Allech chi hefyd fod yn chwilio am crwban. Allech chi chwilio am y ddoi. Her, tortoise. So, dyn ni'n mynd i weld y ddoi fan hyn. Na. Na fe, ne? Allech chi just chwilio am tortoise. Dyma ni. Mae rhaid nhw'n ddoniol, dyn nhw. Ilco hwn yn gofed. O, sgwylwch joio i letisen. Joio hynna'n. Wrth i fod. Dwi ddim yn moyn yr ein sydd dan y môr, crwban y môr. O, hwn yn bita banana. Wel, sgwlwch yna fe. Chompa yn bant fyna. Fi'n mynd ôl i'r sgwarnog, dwi'n meddwl, yn chwilio am her eto. H-A-R-E, her. A chymod beth, bod e ddim yn redeg rown, mae yna fwlch neis drws nesaf i'r sgwarnog ma i fi gael roi'r testyn, felly dwi'n mynd i fynd am hwnna. A unwaith to, mae wedi llenwi dy fi'n iawn. Fi'n lwcus iawn bob tro ar hyn o bryd. Ond os nagyw e'n llenwi'r sgrin dy chi, cliciwch ar ffitio neu llenwi fideo a bydd e'n llenwi fel lan i chi. Right, testyn de. Testyn. Ychwanegwch eich testyn. Control V. Na fe. Nawr, mae hwn yn anodd i weld. A chi'n gwybod beth, allan i ychwanegu am linell a dewis Llew, ond sa'n meddwl bod hwnna'n mynd i helpu fi ryw lawer. Felly, beth am mynd i roi siap tu ôl y testyn? Nawr, fi'n mynd i dorri'r llunellau yma to, fel bod yr A fawr yna'n neud synwyr. Achos to, ar ôl coma, fel arfer bydden ni ddim yn rhoi A fawr. Y reswm ma fe dan ni yw achos mae barddoniaeth yw hwn, a bod nhw'n linellau gwahanol o barddoniaeth. Sy'n helpu ni gyda rhythm y gerdd, yn dweud. Right. Nawr, dwi yn gallu rhoi am linell, iawn, a gwyrwch, allan ni newid hwnna i fod yn wyn eto. Wps, i fod yn wyn eto. Ond mae'r cefndir na ni'n eitha prysur, felly beth am i ni roi siap hefyd? Siap. Right, dyma ni. A wedyn llwch chi ddewis Llew i'r siap, beth am i fi ddewis felly Llew y gwyrdd y gwair yma. Na fe, mae hwnna'n gweithio neis. A nawr gyda hwnna, sy'n rhaid i'r amlinell yma i fod cweit mor glir a gwyn. Lle ni fynd am un o'i liwiau'r, na fe, sgwarnog, fel na. Ia, felly'r siap gwyrdd a'r amlinell yn tynnu allan lliwiau sydd â ni ar yn fideo. Right, beth y glwch fi? Bron o ddeng mynd wedi, 5 munud ar ôl dyn ni, perffaith. Ni'n mynd i orffen yr pedwaredd cwpled ma'n ar te. Felly na i ychwanegu golygfa. Amlan yn ni. Pam mae dŵr y nant mor glir ar gwydyr a dŵr yr afon fawr mor fudur, mor frwnt. Copio'r test yna. Nôl draw fi. A dwi'n mynd i chwilio yn atef yn hyn. Beth am i fi chwilio am stream neu river felly? Na i fynd i fideos stream. O ie, yma ni. Chi'n mynd i gael llwyth o bethau bendigedig fan hyn, ydych chi?
dwlu ar reina. O, waw. Hwna'n brydferth. Mwna, sgrwch pa mor glir yw hwnna te. Hwna'n yn dda, ynddo fe, bod e mor glir yna. Dwi'n mynd i fynd am hwnna, dwi'n meddwl. Ie. Right, na mae hwn hefyd yn mynd i un anodd o ran testyn. Felly dwi'n credu bydd angen siap yna i fan hyn hefyd. Achos chi'n gweld mae hwnna'n braidd yn amhosib i weld. Na ddol lan yr amlinell. Ond hyd yn oed gyda amlinell wen, mae hwnna'n anodd i ddarllen. Iawn, ni sorto'r llunellau mas, roi'r bwlch na nôl mewn fan hyn. Iawn, lle ni roi hwn, reit yn y canol, lle am y tro cynta. Llunellau pink na mynd i helpu fi i ffindo'r man canol. Dyna ni. Right, dwi'n meddwl bod angen siap. Os mae hwnna dal yn anodd i ddarllen. Felly na i fynd lawr, ychwanegu siap. Hwna'r siap sydd yn mewn. Allwch chi ddewis siap eraill, ond dych chi'n meddwl colli gormod o'ch cefndir, chwaith. Felly, falle mae'r siap cynta na yw'r un gorau, a dweud y gwir. Ie, mae rhain yn rhy fawr yn dyn nhw. Rhy fawr, rhy wag. Felly, hwn dwi'n mynd i fynd am yr un cynta sydd just yn rhoi petrial tu ôl i bob llinell. Nawr, lliwiau to. Clicio ar y fe to, clicio ar y siap eto, a nawr allwn ni newid llenwad y siap, lliw llenwad y siap. Felly beth am i fi ddewis lliw un o'r cerrig yma. Garreg na, lliw hyfryd yna ni. Allwch chi hefyd o lawr a anryloiwedd y siap. Sy'n meddwl bod ni jyst yn gweld trwy'r siap ychydig. Os ydych chi'n mwyn gwneud gorfod, neu to, dwi ddim yn gallu darllen hwnna'n glir iawn. Felly mae angen y siap fod yn eitha cryf. Ond mae dod lawr o fe, i ryw 90% fel yna. Just yn meddwl bod ni'n mynd i weld y fideo, gweld y cerrig trwyddo fe chydig. Hwna'n gweithio neis. Right, nawr, allai fynd nôl mas o'r siap, clicio ar yr arwydd yn nôl i'r testyn. A to, allai edrych nawr, right, ydy'r ffont yn mynd i newid. Nawr, dwi'n meddwl bod eisiau'r llenwad fod yn ddi, ond to, allai newid lliw'r amlinell, falle i fod yn un o'r lliwiau golau yma. Un o'r cerrig mwy golau. Beth am fan hyn? Fel yna. So hwnna wedi newid rhyw lot, ydw e. Beth am y melyn na falle? Ar y garreg ma. Rhywbeth goleiach. Garreg fach ma. Neu'r garreg goch ma. Ie. Lyflu. Hyfryd. Right. Dechrau ni gael chwarae hwn o'r dechrau. Dechrau ni gael gweld beth stan. Hwn, Pam gan Llew Jones. Mae hwnna'n 16.2 eiliad. Ti'n lot rhy hir. Nawr, beth allwch chi fod yn gwneud nawr yw just cydio'n ymyl pob golygfa i birhau nhw. Ond, chi'n bod beth i fi wneud i wneud? Fi wneud ychwanegu troslais. Gan bod 2 funud ar ôl fi, wneud ychwanegu troslais. Felly dyma ni, dwi'n mynd i fynd nôl fan hyn, a dwi'n mynd i fynd i'r cyfryngau eto. Cyfryngau. Ac y tro yma, yn hytrach y fideos, dwi'n mynd i fynd i sy'n. A dwi'n mynd i recordio troslais ar gyfer yr olygfa gyntaf yma, Pam gan Llew Jones. Dechrau recordio, 3, 2. Pam gan Llew Jones. Gorffen recordio. Right, nawr fi'n gwybod, dyna beth yw hyd fy llais i, yr clip gwyrdd. Felly allai lusgo yr olygfa yna nôl nawr. Sdim eisiau bod e'n reit nôl, achos chi moyn bod yna chydig bach o fwlch ar ôl i fi orffen siarad, cyn symud ymlaen. Right, a nawr, beth am recordio y cwpled cyntaf yma? Sy'n, recordio troslais. Dechrau recordio. Pam y mae lleiad weithio... Mair dim mai. Delay. Dechrau to. Dere ymlaen Jones. Dechrau recordio. Right, bant ni. Pam y mae'r lleiad weithiau'n llawn ac weithiau fel cryman tenau iawn. Stopio recordio. A chi'n gweld nawr, dyma'r troslais sy'n meddwl bod dim angen hwn i gyd. Felly chai dynnu fe'n ôl. Tocio hwn yn ôl. Right, amlaen ni i'r un nesaf. Recordio troslais. Dechrau recordio. Pam y mae'r wylan sy'n hedfan fri mor ryfeddol o wyn a'r fran mor ddi. Gorffen recordio. Nawr, sdim eisiau fi leihau'r olygfa yma lot, achos oedd y clip fideo yma'n eitha byr beth bynnag. Os mae'ch troslais chi'n hirach na'r clip, beth allwch chi'n neud yw arafu eich clip
fideo i lawr. A mae hwnna'n mynd i wneud eich golygfa chi'n hirach. Iawn? Dyma ni, a'i mlaen te, jyst i wneud yr golygfeydd mae gyd. Record troslais, record troslais. Pam mae sgfarnog y ros mor chwym a'r crwban bron methu a symud dim? Tocio'r olygfa nôl. A dyma'r un olaf am nawr. Pam mae dŵr yn ant mor glir ar gwydyr, a dŵr yr afon fawr mor fudur. Tocio fe nôl. Na fe, allwch chi symud y clipiau gwyrdd yma o amgylch os ych chi eisiau hefyd, er mwyn tynhau pethau chydig. Right, dyna'r llais i ar y fideo. Yr un beth ola sy'n eisiau yna fi yw tyma bach o gerddoriaeth cefndirol. Felly dwi wedi mynd nôl ar pen chwarae, y linell ddi yma reit nôl i ddechrau'r fideo. A nawr, a na i sgrolio lawr, allai felly mynd i'r beth fel classical fan hyn. Chwilio am gerddoriaeth Fields Untouched. Yw hwnna'n mynd i fod ni'n da? Odi, ma fe. Hyfryd, clicio ar hwnna. Chi'n gweld mae wedi ychwanegu hwnna fan hyn nawr i'r llinell amser. Mae angen i fi ddod lawr a lefel y gerddoriaeth i ryw 10% fel bod y llais yn gryfach. A falle bod fi moyn bod e'n pylu mas o'r diwedd, fade out o'r diwedd. Right. Wel, dewch ni o gweld y fideo dechrau te gyda'r troslais. A mae'n gwarter wedi. Ni just yn dod i ddiwedd y sesiwn. Gan Llew Jones. Dyna ni. Pam y mae'r lleiad weithiau'n llawn ac weithiau fel cryman tenau iawn. Troslais yn glir. Pam y mae'r wylan sy'n hedfan Hyfryd, gret, right, stopio fyna. Nawr, allwch chi wrth gwrs gario ymlaen ychwanegu golygfeydd ar gyfer gweddill y gerdd, neu allwch chi stopio fyna. Nawr, dwi ddim un dod wedi rhoi teitl. Felly fi wneud hwnni. Pam Llew Jones. A fe. Nawr, beth allwch chi wneud o hwn? Wel, allwch chi lawrlwytho fe fel ffeil fideo MP4, llwytho fe lawr, rhoi fe mewn i'ch Google Drive neu OneDrive neu ffeiliau J2E, ble bynnag chi'n storio eich gwaith. Neu, wrth gwrs, allwch chi glicio ar rhannu dolen gweld yn unig, a wedyn mae hwnna fel cyhoeddi eich fideo chi i YouTube. Mae'r ddolen na, unrhyw sy'n clicio'r ddolen na, mae'n mynd â nhw i dudalen ar y we, le maen nhw'n gallu clicio chwarae a gweld fideo gwych chi yn chwarae. Right, na fe, am heddi. Ni wedi mynd 2 funud drosto am ddeiriadau am hwnna, ond nhw'n joio'n hynna fyna. Diolch enfawr i chi am ymuno. Diolch yn fawr iawn i chi am ddweud helo. Mae wastad yn hyfryd gweld chi'n gweud helo. Cofiwch bod chi, os ych chi'n postio rhywbeth i'r cyfryngau cymdeithasol, thrawon bod chi'n tagio fi mewn fel bod fi'n gweld eich gwaith chi. Joiwch weddill Diwrnod T Llew Jones. Cofiwch bod dim gwersi byw wythnos nesaf, ond bod yna 2 wers byw gyda ni mewn pethefnos yr wythnos cyn hanner tymor, felly thrawon cyfrestrwch ar gyfer hwnna. Diolch enfawr i chi am ymuno ac am gefnogi'r sesiynau yma. A welai chi to cyn bo hir. Hwyl am y tro. Bore da.